enw fi di Ellen Jones a fi yw cadeirydd fforwm ieuenctid ar Ynys Môn. Eleni rydym yn wedi bod yn brysur yn wneud pethau gwahanol ar draws y flwyddyn. Un o'r pethau da ni wedi bod yn wneud ydy cynnal nosweithiau carol ar urdd lle roeddwn ni'n hel arian ar gyfer amryw o elusennau gwahanol ar draws i'r fôn. Yn ogystal â hynny, da ni wedi bod yn mynychu llawer o gyfarfodydd a cynadleddau y bwrsyr ifanc. Da ni wedi bod ar daith o gwmpas lleoliad y cyngor a mynd i'r siambr efo Llynos Medi. Ac hefyd, da ni wedi bod yn helpu gyda y gorymdaith Dyddgwyl Dewi ar gyfer Ynys Môn, lle pobl yn dysio fyny fatha mysterydd a hefyd helpu o gwmpas. Cystal hynny, da ni wedi bod yn helpu gyda gig Dydd Music Cymru yn helpu o gwmpas a hefyd yn dresio fyny fy mystryd. Os gynnwch chi unrhyw gwestiynau neu eisiau gwybod mwy o wybodaeth amdan be mae'r fforwm yn ei gynnig, cysylltwch gyda lowryturner@urdd.org neu eryl@urdd.org.